kaijo. Oh, jengno salbrum horbrum naikini kai tangnai kaijo. Sal tal pohor rui tongnai kaijo. Samung kanmung rui tongnai akaijo. Abluse, nungno akaijo. Niksi buku basi mal bosi gana. Hake bukhaw poito kaija. O kaijo nungse beba. Jini langmano taknai sabo nungno. Jini langmano pelangnai bo nungno. Jengno kaham kai tongnai bo nungno. Nukhungo jengno khaksangnai tongnai bo nungno. Ani bukhaw nung simino beike bukuri. Poito man jengso to busi bena বিশ্বাস খাজনি না কুথু হাকে নং মথাংজা হাকে মথাংজা মুতাব কামसा অমো सांजा তে থিলিয়া দে आं मल ब्रुम ब्रुम तंनाय जादे मानता मथांजा नि किताब नों अ संसाराव दं प्रुबो काइदर कुबु काइदनि बुसा सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पयतो खायनो कुबु काइदनि बुसा नों नि नुखुबो गोबां सिलिबिलिनि यम Sangma nini nukmo kaila. Neng kubi kaito na mangkan ke kaito ni hamzat mo. Norok ni nukmo tong na. Afro ke norok ni halok bon nai tok na. Norok ni thani wo khaksang na supungwi re phai na. Norok ni thani wo tung thok mung supungwi re phai na. Afro ke behik busai ni bagai suri lai ma bo tong sinai. O apa dinila ani sai samung khanya thango. Ani sai ni bagai suri di. Namanya ani saino kaham khai tondi ani saino nang debak jagan katir wi tondi hanya jaini katir omo hai ke suri mu hai o bo sajeno se suri nai o ani bihik le tini mo hai ngja khaba ani bihik no nang nai kini khai khairo wi bang saja di ni suri mu hai nai bo saboti rong ni bagi bo suri mu khai nai o ani bo saboti tong jawo